ate woni aton woni bo yes sir because woni bi ni wo yo ko le wole ni wo yo si social media na no ni fit oni bi no because agendas ko ni men raise ake afe gamanche overload there like agenda ni me ko raise social media yi ke chuchu eno ni woleji game woye manche okay wulo mo jino ni woye oyo wulo no o keji mene ni gam majache me to ni afe kome ni ana manche kome ni enye gan fin no ni woke ba ni je obu ade no ni woke ba be no ato na so anyame ni ko tashi plug na e be live in one here phone go shi what discuss on a discussion fio tashi plug me where tashi plug so like studio discussion wana live in very soon or podcast or pa mama wana ke shi wo gbele na mo fe mo ba ne ba discussion na mi agbene won keje to no papa ko ni nyanu akwara mineral water ejinuko ni tashine a serve community wholeheartedly into again no any feel eminche ni mambi ewo ame make us vacation ame purchase akwara mineral water ko amenu agbena we ka otono look fresh to bring Sheriff for tabi ni look fresh ni twage wo chenge woni bi fe atrim wo na say look no further ti obenke JT hairstylist a two branches tashine ekome ye tashin adoemi ekome won ye agblizan ka ote JT hairstylist no fe no to na fa be je o itwe rasta lock mo emi shamo pedicure manicure no fe na afio na ke ham look your nice afio JT hairstylist dem agbena we ka o to woni okwebo twage football ye serene environment nke serene environment ekoni overtashi no ba job esi ba show ko to no ko no here ba servible waiters ke no fe no yo game fe am hospitality level ya high aba hostable now say ya August town ye testing adoemi la una ka no am make us vacation am treat our customers right August town ke 25th na ni ba ne Chelsea ke Barcelona ni ke Barca win Chelsea ba ha Barca fans FM we ko mi ni bole am poppy aka me so am full cap na menu agbena we ke o predict correctly e ba ha coupon ne ba ha bo o ba nye o ke ba August town alo ke ya JT hairstylist no ka ko itwe first story about discuss here teshi ke Ghana Traditional Council in a banta mini banta amena je teshi pe na me kana Ghana Traditional Council ke amento na me fi overload no ko be wasi ni mo to akeshi Ghana Traditional Council ento na ame rule greater Accra fin ni wona ke imagine comment ame release disclaimer comment recently tema be release ame disclaimer nye ni jinya pa ni yesterday no teshimele hu release ame disclaimer ame disassociate myself from neke claim ake they are under the Ghana Traditional Council this Sheriff mini ji ojomo ye no ni ya no na because nke bo fe teshimeji wo ni gameji wo okay well no chon nye ko ko teshime anu na me fi amichi oti ko mata ni ami we mo ikomi ami ana alna ale ake keji gan fin ba fe komi ele na agbabe shigbeji anu to iye ni sanikun ato ni chuchu be ni bi kamoshin ebele na kan biane ni ingbe pamoji ni ke maja noji sani efe wo blanya bi ni wo se na ba shi se awo efe wo ni kasemu shi e ka balage oblanu nko ke ona egbe no onyo ba social media ni abuobutu ogba wi nuko ba shi onupako age benu wotashi ni teshimeji wo acho mi kole acho bo kan ke wo se ni neke kuine alo yenye lo eni o ba to mo ami ni oblanyu fun oblanyu nu eti o se eyu we mo sha ko ke shi owo e ba fe na agba ni teshimi ani anali ami state date ami ya point ko me ni chuchu na ga ni bi tele no ka nkometo kwen ke oblanyu jibu ni ona egbe oba social media lo ba yo kenege loku sanu o ani na oninko lo na ko yese o tun agebe sanu ana numoko ni eleni ifibu alo ebaje ni kase ni bi yele traditional si je ni social media no ko no na ka si menele 4 sanu wo feel ayale la kan ayale kusumbe na yes sir because ko akete shi lo ni chata ni wi ke no mo nanu katamanso ta keni bi fe tashime yemi wa ni kokwe gan majie epa fi ogan ni wo keji na gan no go ba no be sani mo fi amu
ane rock mi e ba fe mi e ba play no ba ni shinomu keni bi aba shimoko menye ewo fe kama echichi no ni sani wo bla yan bi ehun ni wona egbenu ke wo wi akuo na abo to ye da ni wona wo le ake ko ye teshi no oyu o teshi ma sani no ke fite teshi no ko e o ba no yagan shike ne ke ma ja sanji mba no o ana twi no wi ni ashina moko e ana e ko ba gan e ba wa ajage tafla che solo gan ko ko e teshi ayu ake teshi me je la ke ba shi teshi ke la fin amila agbemi skome alright la mi no mi lebi ni teshi un la mi no mi beke alright no e wo ami fe lo ko mi enu shi sort a few years alright no na ge gan no shi intibli yemi inye nu be go mi in kuma se dan ke owo lori VIP station ye circle no ya kuma se aba ibo shi ye kejetia eko atoje pampaso ke ya bantama ejeke obachon zuwe ke ba achon kuma se cultural center ke ko o achon G ni jo Confanoche teaching hospital ko o no o ya bantama manche je agbene o ya race course bantama market ke ni bi no ewo kuma keke mi ni ya kuma se dan ni le ni ge ma ja ni bi wo se aba achon no conclude ni bem ko gwen we ge shi shimoni uni yo kuma se ni ele beni ni baaje ni bi ayin na chake lewe le femi no mi ni ko wa ge sa no ba bi okay she sani ko wo na no oyue no ko ni bona she info na ni numu enwe a press conference me numu state action ke oke boji overload o to ni gan manche what Kentucky Taiko churu e to na fi overload of the Gan state ni Otegan traditional council me no woni a vote woni a war leader because ke Otegan traditional council bia no wo manche ni jinu wo manche king o da fi wolenchi legit president no ke bo oke boji overload the tefete no ba take instructions from Okonkwo because awo president omo ni bo ke o to no fi overload me no like overload the afebu automatically she a vote ye cancel na onupa because court Kumasi ebe so Kumasi ba tashina ka ke a vote ha otunfo na never feel overload ni ke be ni na Kumasi manche ni ne feel like kole Kumasi manche ye Ashanti Kingdom efe no bi na je kingdom ni je na imagine o fe mo here ni mo fe mo a paramount then o department of sub chiefs no ina no ni mi na aja keshin esa ni afio ns and shey because keje tutu blema e kaseko ina widi ko woloko na ka keshin moko ba yewo no si mi ini le fio ni mi na aja keshin gamanche no mi ni ahuta ni akebofo cheme ba to a yami no wani ekole e ba kpofio ye nke traditional ni bi na afio ne we feel like e powerful with no disrespect si keje la ka ta ko ne yahu alo wo ni fa na ni wona chance ni wona independent school ekole the way ni ekole government hale attention ekole je no mepo ni bana shi nyenu ona ge eneme ejini kasemu ke awo gan oblanya bi bona afi ni wo se wo son wo ka komo wo no okun emi enkometo nsusu mo ne ke bia minji be ni sani gan enaloy lo meni epo na mi lega sanjien ami wele ami no because ke bia ni na eteshi plug eteshi ke other media si eteshi neke time jibe ni sani achewo ni agbasanjien jo bona be ni na tele ni bia mi jo ake chuchu eno ni woleji game woye manche okay wulo moji no ni woye oyo wulo no keji mene ni gam maja cheme to ni afi kome ni ana manche kome ni nyi gan fin no ni woke ba ni je obu ade no ni woke ba be no ato na ato efun nji wulo moyeli okay no bona any point no enemy sani wulo moy ena loy pana ache ni ato eko agbo na che media guys e fin ni promote na brief wo jugba ko ni at least mambi enu si because yes mambi no na me fi oja gesi I mean compare befe mo baba tele ni ya no Ashanti ke gan bi atin no ni mambi push your agenda ni Ashanti joko nyu eti osi ni you again cranfo ye mwa kege me no ba gen no me fin ewa gan no ni wa gan no mu ehun wie no kwa ke ebi be ko mi ebi age gan ke ake achon gan ye school je gan we mo peji a be de shi agbene we 212 gan bi na kan yo o kan ego e gan mi dan shi amile gbe no na achon na ke kan yo no ke age akase gan ni 212 ele o ti awa fele ten no o na ke meye
ni amileni shi bia ne poko okwa gan efetu mo inti ye gan baba wo no ba kpache me afai your platform fio ne no macho egbe ne no ni nkenga mitikis bi ye London aga bia ne tashi plug kote London ye mitikis e wogbeje mfin na you come here obana na jeta shi plug shakwa boga won keke o te Italy tashi plug wogbeje be fe wona wonu America be message ni ba feedback wona wona si oba pa fa ke wo yo ko ni ekole wo gbajo efe ni keke because won ni bi ni wole ni wo yo to mi ni wo yo ate woni achon woni ibo ni ba because woni bi ni wo yo ekole wole ni wo yo si social media na no ni fit on bi no because agendas ko ni men raise ake afe gamanche overload there like agenda ni me ko raise the social media here because of the way na me na Ashanti Kingdom me I feel like one no feeling like si kusungbo no ko ni e kasi omo e aka ko social media na kan fitele David like ni minal e ka fe to mo age mo ye ora fine ko bo mo ko we manche no ke mo ko manche age mo ye ora fi manche mbe so ake ba he wu mi shi imbra ke oje Ashanti region no ba ke owo lore akwa Abakra chuchu e gan niji Accra achele gan no shi ake mashi fata kono nage achoje ngamashi shi wo fin gamenjiwo gan no ji yue mo nu wo yo ni sebita fa che gan yue mo bo na ke ma wo jin e bo den je gamashi wo yue mo je gamashi je gagba ke abidin ke gagba ke di bona ni nega kia so wala ke ka gan le la ke teshi diga me gana yo ama ya woji am exactly bona no ba panye fai nyeme ekome ye tumo be ni inchita no me ni mi wie ko te mitiki se oba na mo kutumo Bradford Kemero mieche master Azoli lenche ke woku me Pogasti meke Goffman meke ni bi Gebet ni no me ba contest MP ni NDC leje kuku ni amefen ni na amefen amefen ni lelo pana be she ni sani na kan gbe me fin amiba ni ameke nile ni bi na mi akase ye manse ameba yes bona be ni yole tumo tashima na mi ni wo yo I professor SP scholar SP tashi onyo ya ekotumo UPSC no na tension weje exactly onyo ya ekotumo Lagos no na tension weje shibiage mini ewo ni etuami baage esa na mi ba shida ne complaints na tension me na mi fe ne get tension me ni bo dromo fio ni yo an mo keke bo o ka o mugo mano basia ne ba wa o na get develop block ekomi mbomoden instead of ni equipments fio po ni bo wa ni o ke support show us ni bo da ne no yo ji ni gamen fe ne gen o ni ni ku be sana kan mi ni ene mi fe wan no ba pa ni fa get mo be ni nyimi no ewie be ma design ji wo aga ni wo fe adesign be ko mele wolile ba ni attack shi esa an akole personal gbege bi ji wo ni womba monitor se ni ole ye ni kan oya egbe no ba plug enu keke o ba jaje wo no ma hu ye screen enu wa ni o twa o be ni nya wie le neken ko ensan nya feel neken keke won ya shi je ka tashi plug wie nu ko kole no ko nklo no mele e wan gan no ya no wo ba panye fai wo ba danye shi wan age bia ni gan fe gbelebo ni ato na atwa gan emashi no enwo wona shi wo ba pache ma fa age ametun wo jogba ake manson ke dabi na ba fite ni wo se be na te won komo wo because da na you age nu wa meji meni baga kren mene we o wa nu aga age meni mi no e wo mini which is atoto wona ji ni ji wo bla yan bi yo ba pa ni fine yo be anyame nu ko wa techi plug but no ni wo you no ja keshin ake social media akafite ni dabi abomode bo ni aton wo anokwale si je ni wo be ne me te sike mi to ma fe overload all because of ekole social media hype because atoko wo no ko ni to akeshin game yo gama sibi yo game fe ano sani aton wo ni wole ekole no wo yo wole nye wo ni invite wo ni to wo documents archives ni bi ko me ni to akeshin sani gamasi bi aye wono like ani be ke wotwa no ya dafie no mi ke awo no pa moko je wan bi dabi ti ke mi nta ma mi ni like gamasi ke teshi mi je ko meji wo ni gamasi ke ba ye teshi bi ano mi pode nche ko le ma he wo mi si ke ne gbele ni bi ana e chon wo jogba wo ba accept no yo be nyera don